Tere! Tere. Tohiks 2 sõna küsida teie käest ka, et seoses kõige sellega. Ikka tohib. Jah, palun siia. Nii, kas kaamera on meil valmis, jah? Siis pikalt ei lähe. No nii, väga kaunis kõne oli. Aitäh. Kaunis nagu teie isegi. Kes selle kõne siis kirjutas? Kõne kirjutasin ise. Tohoh, et kohe täitsa ise. Jah. Ja kui kaua siis ühe sellise kõne kirjutamine noorel naisnäitlejal keskmiselt aega võtab ka? Kirjutasin 3 päeva. Ja täitsa üksi? Jah. Pärast näitasin ka abikaasale. Ikka hea teada, mis mees arvab. Ja mis mees arvas? Mees oli rahul ja nõus. Oli ta saalis ka? Ei, ta ei saanud tulla. Kahju, kui mees ei kuule oma naist niimoodi Riigikogus rääkimas. Ta oli lapsega kodus. Tohoh, isa üksi lapsega kodus. Aga mis sellel pildil valesti on? Jah, aga teeb see teid kurvaks ka, et väga paljud vanad ja teenekad ei saanudki täna pildile, vaid kõik räägivad ainult teist. Ausalt öeldes teeb küll, sest mina kuulsin täna väga palju olulisi ja huvitavaid mõtteid, et ma ei tea, miks neist vähem räägitakse. Aga tunnete, et olete ise selles ka natuke süüdi? Kuidas? No kui te ei oleks nii noor ja nii ilus, siis saaksid teised ka natuke tähelepanu. Kas te ei arva, et see on teie ülesanne seda tähelepanu suunata? Ja, aga tulles tagasi küsimuse juurde, et rääkisite mitmetest teemadest, mida teie puhul ei oleks nagu oodanud. Mida te oleksite oodanud? No võib-olla selliseid naiste teemasid, et lasteaiakohad, koolikonkursid, maailmarahu, aga teie rääkisite Eestis elavatest venelastest, et kas see tuli teile üllatusena? Kas mulle tuli üllatusena see, millest ma rääkisin? Jah. Miks? Kas tõesti ei kirjutanud keegi teine seda kõnet teie eest? Tegelikult oli küll üks mees, kellest oli väga palju abi. Aha, kas saaks nime ka kuulda? Tom Stoppard. Tom, kas see Tom on ta sots? Ei, ta on inglise näitekirjanik. Aha, aitäh teile. Aitäh. Ja lõpetame nüüd siit selle väikese usutluse tuuliselt Toompealt ja läheme tagasi stuudiosse. Aitäh. Aga selline küsimus, kas selle kõne autoriga oleks ka võimalik paar sõna vahetada? Kõik head? Jah, kena, aitäh. Tore, väga ilus oli.